Ada suara belum misterius dari bawah laut yang pertama kali terdengar oleh NWE pada tahun 97 silam bro. Lu tahu nggak? Hah? Apaan tuh? Jadi suara belum misterius itu suara yang berfrekuensi ultra rendah aneh yang terdengar di Samudra Pasifik Selatan. Widih, berarti suaranya ngedip banget nih ya. Ya nggak gitu bro, coba nih lo denger. Nah gitu bro. Loh, emang yang bikin suaranya misterius apaan bro? Nih bro, gue jelasin ya. Suara misterius ini membuat ilmuwan bingung. Mereka nggak tahu dari mana suara ini berasal. Ada yang beranggapan suara ini berasal dari suara monster laut. Ada juga yang beranggapan suara ini berasal dari lempeng yang bergeser. Wah, berarti ini suara masih belum ada yang tahu dong asalnya dari mana. Ya namanya juga misterius. Jadi lu tahu nggak